Bienvenue sur l'émission Constellation, qui se propose d'explorer en votre compagnie les arcanes stellaires et diamantins où nous conduit la poésie de tout temps et de tout lieu. Bonjour, le titre du 574e volume de la collection de poche Poésie Gallimard, récemment imprimée en décembre 2022, m'avait singulièrement attiré et même aimanté. Ce titre correspond au premier vers d'un sonnet, le 30e des 47 autres regroupés sous la double désignation Sonnet amoureux, les amours d'Étienne Jodelle, parisien. Cette édition de poche, sous la direction d'Agnès Ress, est préfacée par Florence Delay, qui à plus d'un titre connaît très bien l'œuvre d'Étienne Jodelle. On dira par la suite brièvement pourquoi. Sans plus attendre, ce titre le voici. Comme un qui s'est perdu dans la forêt profonde. Il paraît peu douteux d'y voir un clin d'œil à l'ouverture de l'enfer de Dante. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura. Avant de lire le sonnet qui, comme tous les autres, ne présente qu'un seul bloc de 14 vers, de 8 et 6, 14, de 14 vers, sans séparation de quatrain ou de tercet, mais la ponctuation y supplée fort bien, citons ce que précise la note: image topique des yeux de la dame, dont la clarté guide l'amant perdu dans la nuit. Précisons aussi que lorsque l'on entendra dorer, c'est en deux mots, comme pour évoquer l'orée, la lisière d'un bois. Précisons aussi que le mot vague de la mer est au masculin et que le mot bonheur est abrégé en heure. Et on verra que l'ensemble du poème se structure, comme très souvent chez Jodelle, sous une forme triadique. Autrement dit, on rencontrera la forêt, la mer, les champs, le bout, le port, le jour, et de nouveau la forêt, la tourmente, la nuit. Et la nuit, à son tour, sera porteuse des trois adjectifs de clôture du dernier vers, longue, orageuse et noire. Lisons donc ce poème, qui ne porte pas de titre. Comme un qui s'est perdu dans la forêt profonde, loin de chemins, d'orées et d'adresses et de gens, comme un qui en la mer grosse d'horribles vents se voit presque engloutir des grands vagues de l'onde, comme un qui erre au champ, lorsque la nuit au monde ravit toute clarté, j'avais perdu longtemps voie, route et lumière, et presque avec le sens, perdu longtemps l'objet, où plus mon heure se fonde. Mais quand on voit, ayant ces mots fini leur tour, au bois, en mer, au champ, le bout, le port, le jour, ce bien présent plus grand que son mal, on vient croire. Moi donc qui ai, tout elle, en votre absence été, j'oublie en revoyant votre heureuse clarté, forêt, tourmente et nuit, longue, orageuse et noire.
une émission toute récente consacrée à la poésie sur France Culture, intitulée « Poésie et ainsi de suite », a réuni Agnès Reiss et Florence Delay, déjà nommées, pour évoquer le poète Étienne Jodelle, né en 1532 et mort en 1573. Mon intérêt pour Jodelle a donc croisé celui de Manou Farine, qui anime cette émission hebdomadaire. On y apprend notamment que Jodelle peut être considéré comme un poète oublié ou mal aimé, puisque, ayant appartenu au groupe renaissant de la Pléiade, ses compagnons de brigade, c'était le premier nom adopté pour désigner ce mouvement, lui ont pour ainsi dire ravi la notoriété. En effet, on connaît bien davantage les noms et l'œuvre de Ronsard ou de Joachim du Bellay. À cela s'ajoute ce que Florence Delay nomme la personnalité ambivalente de Jodelle. En effet, contrairement aux autres poètes de la Pléiade, Jodelle n'est ni noble, ni provincial, ni riche. C'est pourquoi il revendique un seul titre, celui de Parisien. On a critiqué aussi ses revirements puisque, après avoir affirmé ses sympathies pour la Réforme, il lui arrivera de faire l'éloge de la Saint-Barthélemy. Enfin, son ambivalence se marque aussi dans son rapport à la femme et aux femmes. Florence Delay, sur ce sujet, souligne qu'il s'était pris d'une femme avec d'autant plus de fougue que le nom de cette femme était grandement évocateur. Il s'agit de Claude Catherine de Rais. Rais écrit R-E-T-S, désignant alors aussi bien des raies R-A-I-S de lumière que des raies R-E-T-S, une fois encore, au sens de filet apte à capturer des proies. Enfin, pèsera sur Étienne Jodelle l'échec complet de la fête qu'en sa qualité de Parisien, il eut en charge d'organiser en 1558 à Paris pour le roi Henri II, afin de célébrer la reprise de Calais aux Anglais par le duc de Guise. Au cours de cette fête, tout tourna mal. Les ballets furent ratés, les portiques effondrés, ce dont précisément Florence Delay fera la matière de son roman, récemment réédité, L'insuccès de la fête. Aussi parlera-t-on non seulement de personnalités ambivalentes, mais aussi et surtout de vers haletants, d'écriture disloquée, de brusquerie, d'audace, lors même que la forme choisie et privilégiée entre toutes demeure la forme fixe du sonnet. Pour preuve, les contrepoints qu'Étienne Jodelle apporte aux sonnets amoureux en composant d'autres sonnets complètement antithétiques des premiers et justement intitulés « Contre-amour ». Et ce seront 7 sonnets bien singuliers. Lisons alors en alternance quelques sonnets des amours et quelques sonnets des contre-amours. Voici un premier sonnet tiré des amours, le 28e. « Et quoi, tu fuis, amour ? Dis-tu pas et pourquoi ? Et n'est-ce pas celui qui règne et qui domine bravement par-dessus cette ronde machine et qui tient tout le monde esclave sous sa loi ? Est-il prince qui vive, empereur ni grand roi, qui dessous son pouvoir humblement ne s'incline ? Et tu dis que ton cœur obstiné détermine de fuir cet amour, le chassant loin de toi ? Contre toi, contre amour, feras-tu la rebelle ? Tu n'es même qu'amour, et l'amour, je t'appelle. Il se campe, il se sied dedans toi, ce vainqueur. Hélas, je le sais bien, je l'ai vu en ta face, décocher 1000 traits de tes yeux en mon cœur. Et quoi, le voudrais-tu déloger de sa place ? Et puis, ce premier sonnet des contre-amours, à propos duquel il faut préciser que la Cyprienne, autrement dit celle qui vient de Chypre, désigne Vénus, que Délienne est en rapport avec l'île de Délos, l'île de Diane et d'Apollon, que l'ombre élysienne, autrement dit des Champs-Élysées, désigne le royaume des morts, et enfin que
Ce sonnet inaugural, c'est ce que rapporte la note de l'édition dont j'ai parlé, ce sonnet inaugural est construit sur une opposition entre quatrain et sizain, et il s'adresse à 3 types de figures amoureuses, les dieux, les poètes et les esprits des poètes, pour faire valoir par contraste la singularité du discours des contre-amours. Je lis à présent ce texte. « Vous, ô Dieu qui, à vous presque égalé m'avez, et confins comme moi, serre de la Cyprienne, et vous, doctes amants, qui d'ardeur délienne, vivant par 1000 morts, vos ardeurs écrivez. Vous, esprit que la mort n'a point d'amour privé, et qui encore aux frais de l'ombre élysienne, rechantant par vos vers votre flamme ancienne, de vos pâles moitiés les ombres resuivez. Si quelquefois ces vers jusques au ciel arrivent, si pour jamais ces vers en notre monde vivent, et que jusqu'aux enfers descende ma fureur, appréhendez combien ma haine est équitable. Faites que de ma fausse ennemie exécrable, sans fin, le ciel, la terre et l'enfer est horreur. » Et ce poème, où certains voient percer une grande misogynie, après qu'a été évoquée la Genèse, la création du monde. Dès que ce Dieu, sous qui la lourde masse de ce grand tout brouillé s'écarte-là, les cieux plus hauts clairement étoila, et d'animaux remplit la terre basse. Et dès que l'homme, au portrait de sa face, heureusement sur la terre il moula, duquel l'esprit jusqu'au sien égala, heurant ainsi sa plus prochaine race. Hélas, ce Dieu vit bien, quel deviendrait cet homme terrien, qui plus en plus son intellect surhausse. Donc, tout soudain, la femme va bâtir pour asservir l'homme et l'anéantir au faux cuidé d'une volupté fausse. Pour preuve encore d'une irréductible originalité, les 5 sonnets tirés de la Priapée d'Étienne Jodelle, ou bien encore les sonnets portant le titre « Autre vilain du dit Jodelle contre une garce qu'il avait poivrée, sonnet vilain ». Et la note de l'édition précitée a beau préciser que poivrer a le sens de tromper, il me semble que, déjà à cette époque,
le terme de poivré renvoie à une maladie vénérienne. C'est pourquoi, encore une fois, la célébration de la femme sera chez Jodl fondamentalement duel et même triple. Diane, par exemple, comme l'indique le vers d'un des sonnets, je le cite, « Diane au monde haut, moyen et bas préside », c'est-à-dire que Diane préside aux cieux, à la terre, comme aux enfers, revêtant alors, par une singulière diffraction, une triple personnalité, Lune, Diane et Cat. Pour finir, justement, lisons maintenant quelques sonnets bien audacieux, tirés précisément de la Priapé. Rappelons que Priape est un dieu de l'amour dont l'érotisme est exacerbé, dont les pouvoirs d'Eros sont sur lui, pourrait-on dire, exacerbés. Donc un premier texte dont on pourra mesurer l'audace en indiquant qu'il y a deux mots de la langue du XVIe siècle dont il faut préciser les définitions. Le mot « pourpris » qui désigne un petit jardin clôturé, et le mot « plançon » qui désigne une branche, un bâton, un épieu. Bague fatale, atteinte de la lance, mise en l'arrêt de deux pertuis marbrins, que vont ornant les petits rares brins d'un or tiré par étrange excellence, et qui jamais par le vent ne balance. Le plus puissant l'aurait-il entrepris, étant dessous la voûte d'un pourpris que garde honneur contre la violence. Attends le choc ou le heurt gracieux de mon plançon doucement furieux, je remplirai de corail et d'ivoire ton petit vide à la rose pareille, lequel aura de ma vertu ma gloire, moi, le loyer de mon plaisant travail. Cet autre sonnet. En quelle nuit de ma lance d'ivoire, au mousse bout d'un corail rougissant, pourrais-je ouvrir ce bouton languissant en la saison de sa plus grande gloire? Quand verserai-je, au bout de ma victoire, dedans sa fleur, le cristal blanchissant, donnant couleur à son teint pâlissant, sous le plaisir d'une longue mémoire? Puisse-elle tôt à bonne heure revenir, pour m'engraver un joyeux souvenir, tardant si peu de son cours ordinaire, qu'elle voudra l'ombre noire qui la suit, car de la nuit le clair jour je puis faire, et du clair jour l'ombreuse noire nuit. Encore un sonnet particulièrement audacieux et bien hardi. Ah, je le savais bien qu'elle a la fesse molle, la paillarde qu'elle est, et que mon vite batteur, à son con effondré, ne ferait point de peur. Con qui va distillant une moiteuse colle, que te sert-il d'user de si prompte bricole, d'un mouvement paillard et d'un soupir trompeur, témoignant que mon vite lui muguette le cœur? Mon vite vague dedans, comme en une gondole. C'est une étable à vite, et tout V, passager, quelque gros train qu'il est, au large y peut loger, et n'est pas bien reçu s'il a petit bagage. Et pour parler au vrai des honneurs de son con, il est aussi dolent, sans invite de ménage, qu'un aveugle égaré qui n'a point de bâton. Et enfin, deux autres sonnets pour clore cette évocation. Son poil tout hérissé et bien long le visage,
les 2 yeux écaillés et un nez très puant, la bouche bien fendue, par où va, dégoûtant, une certaine humeur, sentant le vieux fromage. Velu par le corps comme un monstre sauvage, le tétin avalé, graissé d'huile et d'onguent, l'aisselle de venin lui va toujours coulant, l'estomac enfoncé, le ventre plat et large. En descendant plus bas, un trou sanglant on voit, de peaux moites autour, un landit qui parois de chancre revêtu, de farcins plein les bords. Les cuisses de gigot et les jambes tremblantes, pleines d'ulcères, loups, de mulets et de fentes. Au reste, elle se dit belle, partout le corps. Comment pourrais-je aimer un sourcil hérissé, un poil roux, un œil rouge, au teint de coupe rose, un grand nez, plus grand bouche, incessamment déclose, pour gêner mon esprit de ses lèvres sucées, une gorge tannée, un col si mal dressé, un estomac éthique, un tétin dont je n'ose enlaidir mon sonnet, et, qui est pire chose, une bouquine aisselle, un corps mal compassé, un dos qui ressemblait d'une morle derrière, le ventre besacier, la cuisse héronnière, et même quant au reste, ah, fille, sonnet, tais-toi, c'est trop pour démontrer à tous quelle déesse, tant le ciel, se moquant de l'amour et de moi, dévorait les beaux ans de ma verte jeunesse.